Täna on 1. august, ma olen jälle Tartu lennujaamas, lendan jälle Milanosse, seekord Malpensa lennujaama, sealt võtan rendiauto ja sõidan Šveitsi Saasveesse, kus ma ei ole veel varem käinud, nii et see on hästi põnev. No I haven't. Teine lennujaam, teine autorent, aga auto on sama. Tundub, et ma ainult Ford Fiestadega Euroopas sõidangi, aga see on ülihea, sellepärast et mul on tuttav auto ja mul ei ole midagi ütlema. Aga ma olen nüüd Milanos, see on 34 kraadi sooja, somebody help me. Täiega higistan mõistik, aga õnneks mul on auto, kui ma saan minna kohe konditsioneeri sisse panna ja sõita mägedesse, kas ei ole nii palav. Jõua arvata. Täna jälle Itaalia kiirteed. Milanost on Saasveesse õnneks ainult 170 kilomeetrit, mis on umbes nagu Tartust Tallinnasse, ainult vahe on selles, et kiirteed on saab sõita 130-ga. Ma loodan, et see sõitab jätku. Ma nüüd hakkas liikuma. No jaa, see on lõpp-punkt minu meelest. Ma olen nii selle. Ma sõitsin praegu mäe sisse. Ma olen nagu mingi metroo peal. Mul kaob levi ära vist ka. Ühesõnaga, kõigepealt hakkas, issand kui jõudne. Ma ei tea, kui palju te näete, sest jube pime on. Aga padukat hakkas sadama, äiksevihm oli. Ma räägin nagu mingi õudukat, mul on täiega hirmus. Nagu vaadake, mis asi see on. Te vist ei näe midagi. Igatahes, sadas paduvihma ja oli äike ja ma ei näinud mitte midagi. Ja siis ma pidin sõitma ja siis mu GPS ütles, et take the ferry. Siis ma nagu, mis kuradi ferry nagu? Mis mõttes? Mis laev keset mägesid? Mis asja? Ja siis ma sõitsin just teisted autode järgi. Ja siis kõik autod hakkas sõitma mingi raudtee, mingi, no siuke restide peale või midagi niimoodi. Siis tuleb järjest, kui mingi onu näitab, et kui kaugele ma pean sellest esimesest autost jääma, siis nagu autod pandi kinni. Siis ma mõtlesin, kas asi on tasuta, kas siin ei ole piletit, mis toimub. Mõtlesin, et issand jumal, kas ma olen mingi vale asja peal. Ma vaatasin, et mu GPS näitab nagu linnulennult üle mägeda ja juhusid ma olen õige asja peal. Tõnis saatis just sõnum, et anna teada, kui mäest välja jõuad. Kas tõesti see on tasuta või? Mis seda on jänest praegu või? Adventure time. Autorong oli, sõitis 24 kilomeetrit läbi mäe. Maksab 20 franki. Mul täiega joppas, sellepärast, et see käib iga 2 tunni tagant. Ja ootab ainult 5 minutit. Stuff just happened. Täiega haige, kui nüüd ma hakkan siit maha sõitma. Ma loodan, ma saan kaardiga maksta. Ma olen lihtsalt sõnatu praegu. Vau. See on lihtsalt pull, aga täiega ootamatu. Hello, do you accept credit cards? Yes, it's okay. Have a nice evening. Tere hommikust. Siis siuke näeb välja Saasvee. Eelmine õhtu oli päris suur sõitlus mul. Saasvee on autovaba linn ja siis ma pidin enda rendiauto panema hirmkallisse parklasse, kuhu see jääb terveks selleks ajaks, sellepärast, et siin tuleb liikuda jala. Majutuse kutt tuli mulle parklasse vastu. Tal oli siuke naljakas elektribuss. Kõik sõidavad siin. Kuis parasjagu ei näe siin ühtegi. Ma näitan teile pärast, kõik sõidavad siin mingite siukeste naljakate elektriautodega. Ja ma teen teile nüüd tagurpidi toatuuri ka. Et see on rõdu. Rõdu on hästi suur. Ma jagan seda 2 teise toaga. Niisiis. Tuba on hästi väike, aga täpselt paras. Siin on voodi, laud, telekas, nagid. Siin on kapp. Siit saab välja tegelikult praegu ma olen siin suusad ees. Ja siin on vets. Ja siis siin pole rõdu, on ju. Duši all ma pean käima mujal, aga mul on nagu ikkagi oma duširuum, lihtsalt see ei ole siin toas. Nüüd ma lähen siin hommikust ja siis ma lähen otsin mäe üles. Kõndisin just kondi juurde, et saada teada, et park on kinni. Ja kuna siin on 19 kraadi ja mul on kõik suusariided seljas, siis ma lihtsalt nirisen higist praegu reaalselt. Ja ma lähen kõigepealt pessu ja siis ma vaatan edasi, mis ma tänase päevaga teen.
kui tulin Itaaliast, mul ei olnud aega minna poest läbi, et süüa osta. Ja siis täna, kuna mägi oli kinni, siis ma olin terve päev kodus, toimetasin arvutis ja siis kui ma vastasin, mul on kõht tühjaks läinud, oli kell juba nii palju, et kõik poed on siin kinni. Ja nüüd ma üritan minna sööma, aga kõikides kohtades maksavad tavaliselt toidud mingi 30–50 euri. Nii et nüüd ma üritan leida kohta, kui ma saaksin süüa alla 20 euri endale kõhu täis. Veits guugeldasin veits ja siis peaks mingi koht olema. Tellisin endale bolognese, maksis 20 franki. Parem olgu üks hea bolognese. Täna ma sain väga suure klaasitäie vett, mis on soe. Ma just hakkasin tundub hea, vähemalt saab kõhu täis. Hommikust Saas-Vee oli täna jälle kinni. Kuna Zermatt on lahti, siis ma sõidan nüüd Zermatti. Sinna on umbes tund aega sõitu. 20 minti on jäänud. Vahvast saab suusatada. Suusapass maksis 70 eurot päevapilet. Ma hakkasin Saas-Veest kell 7.30 sõitma ja jõudsin Zermatti parki kella 10-ks. Eks ma oleks 2,5 tundi, et siia jõuda. Zermatt on samamoodi autovaba linn, aga siin on veel hullem asi. Siin on niimoodi, et Zermatti saada, kõigepealt sa sõidad siia ette külla, pargid siia auto ära, siis lähed rongi peale. Rong läheb Zermatti. Zermattis tuli kõndida 1,5 kilomeetrit Kondlini. See Kondel oli maailma pikem Kondel üldse, mida ma näinud olen. See oli lihtsalt nii pikk. Lõpuks ma olen siin õnneks ja mega tuuline oli alguses, aga praegu on üsna okei. Hüpata väga ei saa. Aga muidu see park on hästi kreatiivne ja kui ma jõudsin nii hilja, siis kõik reilikikkid on ära sõidetud juba. Ma sõidan teile top to bottom line'i, täiega hingeldan see ranni lõpuks. Saas-Vee on veel hullem kui Zermatt. Nii et bad luck trip on seekord. On 5. augusti hommik, mul on 4. päev Šveitsis. Üleeile ma käisin Zermattis. Märkasin hommikul kell 6.30 ja jõudsin tagasi Saas-Veesse kell 16.40. Siis 10 tunnist, mis sinna Zermatti peale läks, saime 2 tundi suusatada. Nii et 7 tundi läks sellele, et Zermatti tagasi saada. Ma olin eile nii hullult väsinud, et ma puhkasin ja tegin šottima vlogi lõpuni ja täna hommikul ma olin juba valmistumas Zermatti minema, aga Saas-Vee mägi tehti lõpuks lahti. Ilm on nii ilus. Loodetavasti tuleb hea päev. Tore. Arvatavasti kõrguste vahest. Juba on täiega hea päev. Mul hakkas sellest ninavere jooksust täiega paha. Ma arvan, mu veresuhkur läks liiga madalaks. See on niimoodi, et sa pead tulema 2 kondliga üles ja siis läheb metroomäest üles. Metroos ei saanud istuda. Siis ma mõtlesin juba, et rääs ma kukun kokku, siis ma lihtsalt istusin selle põrandale maha. Siis ma sain lõpuks üles, ma pikutasin pingi peal pool tundi. Sõin natukene küpsist, et saada veresuhkrut kõrgemaks. Jõin vett. Ma olen täiega nördinud, sellepärast, et nii ilus päev on. Ma olin nii kurb. Kusjuures Zermattist alla tulles mul hakkas ka paha, nii et ma ei tea, mis teema sellega on. Aga ei, nüüd on kõik hästi ja ma saan sõita ja ma olen õnnelik. That's Sarah. She's from Switzerland and we know from World Cups. Yes, yeah, and she's awesome. She's my role model actually because I just got to know that she has been skiing like 3 years and she's so good. Yeah, but so are you. But yeah, it was a really good day. It was so good. The weather is so good. And there's all the shapers going up, so... Yeah, oh my god, they need to shape in the morning.
Yeah, we hope that they're shipping tomorrow and that it's gonna be good weather tomorrow and everything's good tomorrow. Yeah, exactly. What is, wait, is it Slovenia? No, Estonia. Estonia. You speak pretty good English. Thank you. I'm at a racing camp. Oh, nice. Where do you ski in New York? Are there any mountains? But yeah, we have mountains up there, like little small ones. Oh. Well, have a nice day. You too. Be safe in the train park. See oli esimene lahe reiser ka, kellega ma olen rääkinud lifti peal. There are so many people from US in here. Yeah. It's weird. Yeah, especially racers. Oh yeah. I was talking with a racer guy. He was from New York. I was like, what? Really? Yeah. Wow. Never heard of some racer who's from New York. Not really anywhere else. Have a nice day. Oh, sorry. No, it's okay. Et mis ma täna mäel tegin? Hüppasin kõik runnid otse nukki ja siis tegin ühe Frontside 2.7 reilit maha. Ei, ma üldse ei põe, kuidas ma World Cupi runni kokku panen. See on nüüd 20 päeva pärast. Ei, päris hea päev oli. Täiega arenen ja kõik on üli hästi. Ja täiega olümpiane. On esmaspäev 7. august. Ja ma tulin just mäelt, tulin uue filmima, mis täiega ilus ilm on. Täna sai hullult hästi hoogu, ma hüppasin ühe nuki, aga mu hüpped kergelt öeldes lappavad. Nagu ma täiega stragein hüppetega. Et tegelikult ma mõtlesin täna sellele, et ma viimati hüppasin veebruaris Quebecis, seega sellest on möödas 5 kuud ja ma tegelikult absoluutselt ei uskunud, et selline paus võib mõjuda nii rängalt mu hüppamisoskusele. Ehk siis ma põhimõtteliselt lihtsalt laperdan õhus ja kui ma ei suuda nagu normaalselt streiteerida, siis ma nagu ilmselgelt ei taha kraade teha hüppest. Ma rääkisin Julia Tannoga täna mäe peal. Julia murdis kevadel käeluu ja ta ütles, et tal on ka hüpetega probleemi ja et ta ei saa hoogu paika. Tegelikult ma tunnen praegu, et mis sest, et mägi oli esimesed päevad kinni. See oli ülivajalik, et ma siia tulin. Ma praegu põhimõtteliselt laon endale baasi alla, et hakata Uus-Meremaal kohe trikke õppima, sest mu sõit üldiselt on muutunud väga palju stabiilsemaks. Ma olen läinud suurematele hüpetele ja nii edasi, aga tehniliselt ma olen praegu täpselt samas kohas, kus ma olin eelmise aasta septembris. Ehk siis vigastusperioodil ma ei ole absoluutselt uusi trikke õppinud, ainult mõned reilitrikid. See tähendab seda, et mul on väga raske praeguselt tehniliselt baasilt enda ranni kokku panna. Nüüd, kui ma lähen Uus-Meremaale, ma pean kohe hakkama uusi trikke õppima. Mul on enne võistlust aega nädal aega. Ma ei tea veel, kas ma saan sellega hakkama, aga ma annan endast parima. Ma üritan. Ma veel ei anna alla, kuigi juba raske on ja ma absoluutselt ei tea, mida ma peaks tegema, nii et kas keegi palun saaks mulle treeneri otsida, aitäh. Ei, tegelikult ma ei anna alla veel. Kuigi vahest tahaks. Ma täiega põen maailmakarikad tappi. Nagu täiega raske on üksi toime tulla kõige selle asjaga. Aga eks ma üritan, mis mul muud üle jääb. Hei, täna on teisipäev, 8. august. Täna on mul viimane päev Saasvees. Ma ei käinud täna mäel, sest et nagu näha, siis praegu vihm sajab. Aga hommikul kui ma üles ärkasin ja vaatasin Saasvee ilma, siis seal näitas tuult 40 kilomeetrit tunnis, mis on siis 10 meetrit sekundis, mis on päris tugev tuul. Ja ma mõtlesin, et siukse tuulega ma nagunii ei saa hüpata. Ja kui pärast nägin Saara Instagrami story'st, et ta läks mäele ja ei teinud isegi ühte andmi, siis ma mõtlesin, et yes, parim otsus, mis ma teinud olen. Et ma ei ole üldse kurb selle üle ja kõik vaade on ka kadunud tudu pealt. Aga täna ma siis pakin need asjad kokku. Ja ma pean hästi varakult magama minema, siis ma pean kell 3 öösel ärkama, umbes 4 paiku sõitma hakkama, sest seesama autometro või autorong või kuidas iganes seda kutsutakse, läheb kell 5.29 ja siis ma sõidan Milano lennujaama, annan auto ära, mis on mul pandud kell 9 ja lend läheb kell 11.25. Tundub, et võiks jõuda. Jah. Selle reisi kokkuvõtteks võib-olla ma sain hästi palju Saasveest teada, nii et kui keegi kunagi siia tulla tahab,
küsige julgesti abi, ma nüüd tean täpselt, kus mis asub ja kuidas see mõistlik tulla on ja kuidas asjad käivad ja nii edasi. Jah, õnneks saab nüüd koju. Ja kui sa reisid juba nii palju, siis kujutage, et parim asi, mis üldse on see, et kui sa saad koju. Isegi 4 päevaks. Best ever. 9. august kell on 5 hommikul ja ma olen siin autorongi juures ja millegipärast mu kaart ei töötanud või no nagu ma arvan, et see tüüp on lihtsalt nii nuub ja ta ei oska mu kaarti kasutada, sellepärast et mul on LHV kaart ja siis seal on 2 kontot peal, debit ja kredit ja siis iga kord sa pead nagu valima, et kummalt sa maksad. Aga kuna tal oli mingi hästi imelik kaarditerminal, mis oli mingi telefoniga ühendusel või midagi, siis ta ei saanud hakkama sellega. Full mehis. Ja siis ma küsin, kas ma saan eurodes maksta ja õnneks siin saab. Aga mul oli 50 eurosid ja see pilet on 20 eurot. Ja siis ma andsin talle selle eest, et aga ma pean sulle frankidest tagasi andma, nii et ma sain nüüd 30 franki tagasi. Ja ma ei tea nüüd, kas ma jäin plussi või miinusesse selle tehinguga, aga mis seal ikka vähemalt ma saan rongi peale. Oh my god, ma olen mingi haige mehis. Ma olen esimene auto ja siis ma nagu sõitsin siia peale, onju. Ja siis, no kus mina tean, kui kaugel ma pean sõitma. Ja siis ma sõitsin ikka lõpuni, nagu ma sõitsin. No, ma sõitsin sinna. Ja siis too osa on natuke kõrgem. Ja siin on nagu piirded kõrval. Aga how the fuck should I know? Sest nagu, seal ei ole mitte mingit silti, et seisa siin ja siis ma pidin tagurdama. Ja siis mul on täiega piinlik tunne, aga õnneks tüüp ei näe mind arvatavasti mitte kunagi enam, nii et nii piinlik on. Aga jaa, cool on see, et ma saan esimesena maha. Ja mul on hea vaade ka. Ja ma näen, kus reaalselt see läbi läheb. Olen ilusti Milano lennujaamas ja mu suusapagas kaalus 27 kilo, kuigi lubatud on 23. Aga suur tänu Finnairile, sest nad lasid selle ikkagi läbi. Shoutout neile, et need nii ägedad on. Ma olen väga õnnelik selle üle. Nüüd ma lähen 4 päevaks koju ja siis lendan Uus-Meremaale, kus toimub maailmakarikatapp. Aga ma veel ei tea, kas ma seda stardin. See sõltub sellest, kas ma saan enda ränni kokku pandud või mitte. Sest ma olen praegu hüpeta väga ebakindel ja siis ma ei oska absoluutselt prognoosida, mis sealt saama hakkab. Aga ma väga loodan, et ma saan hakkama ja ma väga püüan ja tahan. Aga sellest juba järgmises vlogis. Suur tänu, et vaatasite ja kui te olete juba nii kaugele jõudnud, siis pange selle video like ka ja see teeb mind väga õnnelikuks. Aitäh!